Hais li ntawd na. Tag lawm ces tshuav lo lus nug thib xya. Lo lus nug thib xya hais tias Vajtswv cog lus tseg li cas? Vajtswv cog lus tseg li cas? Nej puas paub Vajtswv cog lus tseg li cas? Tsis paub los? Vajtswv cog lus tseg li cas? Vajtswv cog lus tseg li cas ces tias yuav ua dab tsi rau peb, yuav ua dab tsi rau Adas caj ceg xeeb ntxwv. Yog Vajtswv rov qab los tos peb. Qhov ko mas qhov tam sim no. Lub sij hawm thaum ntawd xwb tseem nyob tom chiv keeb xwb twb tsis tau tuaj txog tom no. Vajtswv cog lus tseg lo lus teb thib ib hais tias tus poj niam li caj ceg yuav tsoo nab taub hau no na. Ua cas tus poj niam li caj ceg thiaj li tsoo nab taub hau xwb? No, tsis paub yog, tau tas los? Ib, tus poj niam li caj ceg yuav tsoo nab taub hau. Chiv Keeb tshooj 3:15 koj twb tau sau ne. Lo lus teb, twb hais rau koj ne. Ib, tus poj, koj tsis paub ntawv Suav yog? Tshooj 3:15. Qhov puas tau peb nyeem. Tus poj niam li caj ceg ces koj sau tsis tau ntawv Suav lawm. Nws li caj ceg. Tus poj niam li caj ceg. Tus poj niam li caj ceg yuav tsoo nab taub hau. Tshooj 3:15. Ces ua cas thiaj hais tias tus poj niam li caj ceg yuav tsoo nab taub hau no? Cas ho hais txog tus poj niam xwb? Vim nab ntxias tus poj niam. Tsis yog. Tsis yog. Vim li cas yuav hais tias tus poj niam li caj ceg xwb, ho tsis hais txog tus txiv neej? Me nyuam no mas hais txog Yexus Khetos no na, taw ntshis rau Yexus Khetos. Nej pom tias Yexus los xeeb rau Maiv Liag puas muaj txiv nrog? Ne, yeej hais tus poj niam nkaus nkaus xwb. Nws yug me nyuam tsis yog, vim hais tias tus poj niam ntawd cov roj ntsha, Vaj Ntsuj Plig ua kom tus poj niam cov roj ntsha xeeb muaj Yexus ces yog tus poj niam ib leeg li caj ceg los ntawm Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv uas muaj Yexus xwb no ces hais txog Yexus xwb os, nws tsis hais txog cov roj ntsha ntawm noob neej no. Roj ntsha noob neej no mas yuav muaj me nyuam tau yuav tsum muaj tus txiv thiab os, yog tsis muaj tus txiv tsis muaj me nyuam ib zaug li. Nej puas pom ib tug poj niam tsis muaj txiv neej nyob lam muaj me nyuam pom Maiv Liag xwb las? Yexus, tus Yexus no nkaus nkaus lawm no na. Mas Vajtswv cog lus, qhov no yog Vajtswv cog lus na, Vajtswv cog lus tseg li cas no? Vajtswv cog lus tseg hais tias Yexus yuav los yug rau ntawm ib tug nkauj xwb dawb huv uas tsis tau deev tham dua, hluas nraug tsis tau nrog txiv neej pw dua li. Mas Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv cia li los. Yauxej twb yog tus qhaib mas, Yauxej qhaib twb tsis tau yuav na. Qhaib xwb no. Yog qhaib twb tsis tau yuav tab sis mam li tsis muaj me nyuam tiam sis mas Yauxej ho tseem, koj tsum nkag siab tias zoo ib yam li zaum no koj thiab koj tus phooj ywg sib qhaib, neb ib leeg nyob ib sab ntuj puas yog? Koj cia li muaj me nyuam.